Kami ang matudkan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga Bareta. Sa lado lokal, mga lakdang pangseguridad kan pulisya sa Semana Santa naging matriumpo. Tulong beachgoers na isalbar kan Coast Guard District Bicol matapos magkaproblema ang sibid-sibid na piglunadan kan mga ini sa kadagatan kan Badian Uwas Albay. 24 oras na operational readiness as in contingency plan sa nakaaging Semana Santa naging efektibo. Sorsogon Bay sa Matnog, Sorsogon, Milagros asin Mandaon sa Masbate, negatibo na sa red tide toxins. Sa lado nasyonal, 31% kan mga Pinoy nagsasabi na guminayon ang kalidad kan sa indang buhay susug sa SWS survey. Kaso nin aksidente sa tinampo kan Semana Santa uminabot sa 288. Klase sa mga pampublikong eskwelahan mapuon sa Hunyo 16. Bus operators kan mga driver na nagpositibo sa drug test maninimbag sa LTFRB. Sa ibang nasyon na Putin nagdeklarar ng unilateral Eastern ceasefire sa Ukraine. Baretang Sports, WBC Interim Lightweight Champion Ryan Garcia punteriya na makalaban si IBF Welterweight Champ Jaron Boots Ennis. Ngunyan sa detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Naging matrangkilo asin matrayumpo ang naging obserbasyon ka nakaaging Semana Santa sa Albay. Sigun kay Albay PNP Provincial Director, Police Colonel Julius Año Nuevo, naging efektibo ang implementasyon ng lakdang kan pulisya sa Semana Santa kasabay ang police visibility, pagbugtak nin help desk, asin pag-deploy nin mga personahe sa mga tinampo para sa seguridad kan mga devotos. Sa ngunyan, balik na sa normal ang sitwasyon sa kapalibutan mantang sinabi ni Año Nuevo na matutok na sinda sa implementasyon kan mga inisyatibo asin operasyon kontra sa illegal na droga asin iba pang programa kan pulisya. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Naisalbar kan mga tauhan kan Coast Guard District Bicol ang tulong beach goers matapos na magkaaberya ang piglunada na sibid-sibid bangka sa kadagatan sakop kan Barangay Badian Uwas Albay. Sigon sa impormasyon, kausa kan insidente ang salang paggamit kan sagwan mantang nagbabiyahe ang mga ini. Tulos man na nakapagresponde ang mga tauhan kan Coast Guard mantang nagkakaigwanin Baywatch Patrol sa lugar. Sa ruman na lisensyadong nurse na beachgoer ang voluntaryong nagtabang asin nagkumpirmar na ligtas na ang mga biktima. Katakod kaini padagos ang pagirumdom sa publiko na mag-ingat sa pag-eskursyon asin iprioridad ang kaligtasan ngunya na summer season. Ang baretang ini hatod sa Indukan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Naging matriumpo ang ipinatob na 24-hour operational readiness as in pagkakaigwan in contingency plan sa obserbasyon kanakaaging Semana Santa sa Albay. Sigun kay Albay Acting Governor Glenda Bungao, base sa monitoring kan APSEMO PDRRMC, naging efektibo as in aktibo ang gabos ng mga city, municipal disaster risk reduction and management offices as in barangay disaster risk reduction and management council sa implementasyon ng contingency plan para sa mga religious activities. Kasabi digdi ang maigpit na pakikipag-koordinar sa iba-ibang ahensya ng gobyerno para sa mas makaskas na pagresponde sa panahon ng emerhensya. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Negatibo na sa red tide toxins o paralytic shellfish poisoning ang mga shellfish sa kadagatan na sakop kan Sorsogon Bay sa Matnog, Sorsogon, Milagros, asin Mandaon sa Masbate. Ini base sa Shellfish Bulletin kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagsasabing pigtugutan na kan ahensya ang pagkakan nin shellfish asin alamang na hali sa kadagatan na sakop kan nasabing mga lugar. Ligtas naman ining maipapabakal. Mantang pwede ng kakanon, alaga dapat na siguruhon na malinig asin marhayan pagkakaluto. Naging matriumpo ang taunan na Holy Week maintenance activities kan Philippine National Railways. Katuyuan ka nasabing maintenance na siguron ang ligtas asin komportableng biyahe kan mga pasahero nin tren. Batatandaan, sinuspender kan PNR ang mga biyahe kan tren kasabay ang mga rota sa Kabikolan kan Abril 18 asin 19 para sa maintenance activities. Kasabay sa mga aktibidades sa inspection asin pagpapakaray kan mga release asin train, seriman kan mga air conditioning unit, brake asin suspension system. Kasabay man digdi ang pagbugtak nin synthetic bridge ties asin pagpapakaray kan mga release. Nawawara ang 13 anyos na si Alexa Joy M. Oliva, kan Purok 7, Barangay Kilikaw, Daraga, Albay. Sa impormasyon kan Daraga Municipal Police Station, nangangapodan ang sa indang hepatura asin pamilya kaini, sa kung si isay man ang may impormasyon sa kinamumugtakan kan nasabing persona, tulos na makipagkoordinar sa indang opisina. Pwedeng mag-apod o mag-text sa mga numerong 0963-8014-576 o 0910-3963737. Pwede man magpadaranin mensahe sa indang opisyal na Facebook page na Daraga Municipal Police Station o Daraga MPS Albay PPO. Inumaw ni ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang Philippine National Police sa pagkakaarestar sa tulong suspetsado may kinaraman sa pagkidnap asin panggagadan sa Filipino-Chinese businessman na si Anson Ke asin driver kaning si Armani Pabilio. Dinukot sinda Ke asin Pabilio kan Marso 29 asin apisar kan pagbayad ng milyon-milyon pesos na ransom money ginadan manggararay ang mga biktima. Nakuan bangkay kan mga ini sa Rodriguez Rizal. Nadakop andong suspetsado na sinda Ricardo David asin Raymart Katekista sa Palawan. Mantang anikatulong suspetsado na sa David Tan Liao nagsuko sa anti-kidnapping group kan PNP. Sigun kay Kong Saldi sa Rening Maracas, coordinated as in epektibong police work na dapat masabutan kan mga kriminal na daisinda makakadaluag sa kamot kan lay. Inumaw ni Kong Saldi si PNP Chief General Romel Marbil as in an AKG sa decisive action na nagtaon ng justisya para sa mga nagmumundong pamilya kan mga biktima. Minidbin man niya ang maiwasan na isperso kan pulisya asin sinabing dedikasyon asin profesionalismo kay ni nagpapakusog sa tiwala kan publiko sa pagpapautob kan lay. Nakikisumaro masinda sa pamilya nindake asin Pabilio asin nagdalaom na an development na ni magtatao lugod nin kagianan sa sainda. Sinabi pa ni Kong Saldi na ang kaso nagpapailing sa determinasyon kan pulisya na protiran ang katrangkiluan asin karahayan siriman siguruhon ang hustisya para sa gabos. Arestado ang tulong lalaki sa sarong entrapment operation kan pinagsarong puwersa kan Matnog Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit asin Sorsogon Police Provincial Office sa Barangay Pawa, Matnog, Sorsogon. Naarestar ang mga suspetsyado dahilan sa ilegal na pagkolekta nin 20 pesos sa mga biyaherong papasiring sa Visayas asin Mindanao. Ang mga suspetsyado
may mga edad na 21 anyos, 47 anyos, as in 19 anyos, pararehong residente kan Barangay Caloocan, Matnog, Sorsogon. Nadiskubre ang mga ini sa aktong iligal na pagkolekta nin 20 pesos gikan sa nagpanggap na pasahero na malaog sa pantalan kan Matnog Port. Sa ngunyan, nasa kustodya na kan mga otoridad ang mga suspetsyados para sa magkakanigong aksyon. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pueblo nga para buscan progreso sa tercer distrito ning Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, hingigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala lang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Board member Glenn Casuya. Siyang katuwang kanmasa, Glenn Casuya na kita, makatawong serbisyo, infrastruktura, turismo, Segundo Distrito, Glenn Casuya, ang board member niya to, Glenn Casuya, maasahan ta, Glenn Casuya, makatawo, makachos, yan si Glenn Casuya, Glenn Casuya, Glenn Casuya, ang board member ta, Titi sa tudi, Glenn Casuya na. Board member Glenn Casuya. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalao man, subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad
Kasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkaldeng matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ng Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Sa balota sa konseho si Atty. Ipagana. Ayan na numero G sa balota sa konseho si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Jaime Fabregas po. Del Flipo. Sa suporta sa agrikultura, Panalo ang sambayan ng Pilipino. ang umaagri, Umaani. iboto po natin number 88 sa Balota Agri Party List. Muling itanim sa Kongreso. Sa mabot na pinilian, na itabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Raider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan. Di lang basta napangako, kundi may napatunayan na ang maging servidor nin banwaan ta. Infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta. Mas magayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan. Angat ang lahat, parang durugan. Angat ang lahat, Chino Garcia. Angat ang lahat, parang durugan. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Diyan Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay Diyan Trinidad. Diyan Trinidad, para alkalde ng UAS. Diyan Trinidad. Tinay ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para vice-gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan barata sa Lado Nacional. Mayoriya kan mga Pilipino ang nagsasabi na mas guminayon ang siyang buhay sa nakaaging sarong taon. Base sa datos kan Social Weather Station, 31% kan mga restauradong butantes ang nagsasabi na nagarahay ang siyang kamugtakan, mantang 30% ang nagtutubod na nagtitios pa man gararay sinda.
Mientras na 38% man ang nagsasabing da inabago ang siyendang buhay. Ginibo ang survey kan Marso 15 sa God 20 sa 1,800 na rehistradong butante sa Luzon, Visayas, asin Mindanao sa paagi kan face-to-face interview. Puminakol na sa maabot 300 a numero kan mga motoristang naimbwelto sa aksidente sa Tinampo kan Semana Santa. Inibase sa pinakahuring record na nairehistro kan Department of Health. Gikan sa 47 na reporting sites kaini. Gikan sa nasabing numero kan mga biktima nin road crash. Sa bilog na nasyon, 235 ang dai nagagamit nin mga safety accessory, arog kan helmet o seatbelt. Mantang 20 ang nakainom nin alak, 221 man ang kinaimbweltohanin motorsiklo. Dahilan digdi, pinagramdom kan DOH ang mga motorista na iwasan na mag-inom nin alak asin siguraduhon ang katurog bago magmaneho para maiwasan ang aksidente sa Tinampo. Mabukas na sa Hunyo 16 ang klase sa mga pampublikong eskwelahan sa entero nasyon. Ini sigun sa Department of Education matapos aprobaran ni Presidente Bongbong Marcos kanakaaging taon ang pagbuelta kan June to March school calendar sa school year 2025-2026. Matatapos man ang school year sa Mayo 31 na igwang kabilugan na 197 school days kaya ba na nadigdi ang end of school year rights Siriman, piglinaw kan DepEd na posible pang mabago ang bilang kan mga aldowning klase dalan sa mga daipig dalaumang na pangyayari asin mga bagong direktiba na ipapaluwas kan DepEd. Mientras na nakatalaan managibuhon ang Brigada Eskwela sa Hunyo 9 hasta 13. Plano kan Land Transportation, Franchising and Regulatory Board na magluwas din show cause order sa mga bus operator kan mga driver na nagpositibo sa paggamit nin illegal na droga kan Semana Santa. Sigon kay LTFRB Chairman Teofilo Guadis III, na dapat ipaliwanag kan mga bus operator kung nata dai dapat padusahan ang mga ini sa likod kan pagkakaigwa nin mga driver na nagpositibo sa paggamit nin droga. Dagdag pa ni Guadis, napatakot sa kaligtasan kan mga pasahero ang pagkakaigwa nin driver na nasa impluwensya nin illegal na droga. Bahal sa ginibong Oplan Harabas kan Philippine Drug Enforcement Agency kan Abril 16, nagpositibo ang 84 na public utility vehicle driver, kaibahan digdi ang 13 na bus driver, 19 na jeepney driver, asin 47 na tricycle driver. Tinawanan sa sagot sa Hulyo 1 kan International Criminal Court ang prosecutor kini para ipaluwas ang mga ebidensyang gagamiton kontra kay dating Presidente Rodrigo Duterte na naampang sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Sa 20 pahinang kasuguan na ipinaluwas kan ICC Pre-Trial 1, tanawan doon kanina kay Puan ipresentar kan prosecution ang mga ebidensyang gagamiton kini sa confirmation charges sa lalong madaling panahon para makapaghanda ang depensa kan dating Presidente. Sigun kay ICC spokesperson Fariel Abdalya, base sa Rome Statute, diretso kan defendant o ni Duterte na maaraman ang mga ebidensyang pugol kan prosecution. Enot na ang ipinangako kan ni ICC prosecutor Karim Khan na target kining isumitir ang mga ebidensya na dai masobra nin 30 dias bago ang confirmation hearing na nakatalaan sa Septyembre 23. Ibinulgar ni Arsenio Evangelista, presidente kan Volunteers Against Crime and Corruption o VACC, na nasa parehong Chinese organization and businessman na si Anson Q, asin ang pigsasabing mastermind sa pagdukot asin pagadandigdi na si David Tan Liao. Sa Facebook post ni Evangelista, ipighiras niya ang mga retrato ni Liao
Kaibahan ang mga bistadong politiko kasabay na si Senator Amy Marcos, dating Ilocos Sur, Governor Luis Chavit Singson, asin dating presidential spokesperson Harry Roque. Sigon sa report, sinabi ni Evangelista na silyaw nagmamanihar nin sarong travel agency asin igwamanin collection firm na ang mga kliyente hali sa mainland China. Katakod kaini inumaw ni Philippine National Police o PNP Chief Romel Marbil ang makaskas na pagresolber sa kaso nin pagkidnap asin pagadan kay Q asin sa driver kaining si Armani Pabilio. Nagluwas sa mga investigasyon na pig-organisar ang krimen kan Chinese national na silyaw na midbidman sa alias na Xiao Chang Jiang, Yang Jianmin asin Michael Agad Yung. Nasa kustodya na iningon niyan kan PNP Anti-Kidnapping Group matapos voluntaryong nagsuko. Ang mga kasabwat man kaining sina Raymart Katekista asin Richard Tan Garcia dinakop sa Rojas, Palawan kan Abril 18. Sinabi pa ni Marbil na ang marikas na case build-up, pursuit operations asin intelligence coordination ang mga naging liyave sa pagrumpag sa network ni Liao asin pagresolber sa 5 pang kaso nin kidnap for hire na konektado sa grupo. Dahil anong nakaso ang naresolberan na, ang focus ngunyan kan PNP iyo ang financer kaini. Barata hali sa ibang nasyon. Nagdeklarar si Russian President Vladimir Putin ng unilateral ceasefire o Easter ceasefire sa Ukraine. Sinabi ni Presidente Volodymyr Zelensky na iniatras kan Ukraine ang Air Defense Unit asin na pag-atake kan mga Russian drone kada kaangel daw na nagpapahiling nin tunay na nasa buot ka nasyon sa Pasko nin pagkabuhay asin sa buhay kan mga tawo. Sa sarong pagtiripon sa Kremlin, kebanan ang Russian Chief of Staff na si General Valer Gerasimov. Sinabi ni Putin na ang tigil putukan magpuon alas 6 nin pagkabanggi oras sa Moscow asin matatapos sagkod alas 12 nin maaga ang tigil putukan bilang humanitarian consideration sa Ukraine sa Domingo nin pagkabuhay para metas na pinapundo ni Putin ang gabos na military activities pigdalauman ni Putin na magiging parte man kan sa ibang lado sa inisyatibong ini, asin sinabing ang magiging matriyumpo o pagpalyar kan tigil putukan, magpapailing kan kahandaan, asin kakayahan kan Ukraine na hanapon ang matrangkilong solusyon sa problema. Baratang sports, punteriya ni Ryan Garcia ang WBC interim lightweight champion. Nalabanan si IBF welterweight champ Jaron Boots Ennis matapos daogo ni Ennis si Emantas Stanionis kan Abril 12, 2025. Iniladawan ni Garcia na madaling manggana si Ennis sa 14 pounds dahil maluya ang mga kampyon sa kategoryang ini. Maski matibay si Ennis, sinabi ni Garcia na permiining pigtatamaan nin suntok na naging kausa kan pagluya para ma-knockdown. Sinabi kan WBC interim lightweight champ na mas maisog siya kumpara kay Tanyonis asin handa siyang gumibo nin mega fight laban kay Ennis. Pinagnambita ni Garcia na kaipuhan hampangon kan IBF welterweight champ ang mga dipisil na kalaban para makalaog sa pound for pound list. Dai pa man nasisimbag ni Ennis sa hagyat o dai pa man nagsisimbag si Ennis sa hagyat pero seryoso si Garcia sa laban basta matanos ang premyo. Ultimo sa detalles kang bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Maray na aga po. Para po sa tuyang weather forecast ng inaalaw ng Lunes, nakaka-apektos duman sa Southern Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Samantalang easterlies ang padagos man na nakaka-apekto sa ibang parte man kan sa tuyang nasyon kung sa tabali naman ang Bicol Region. Sa maghapon, ang kapikulan dahil pa man sa easterlies, nilalauman man ang mainit na panahon, alagad iba pa man tsansan ng mga pulo-pulong pagkuran o pagkikilatasin pagdaguldo lalo na sa mga bandang hapon o sa banggi. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa sirangan na matian, may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan.
Ang tinating agwat kan temperatura sa maghapon 24 hanggang 34 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:29 ng aga, masulno pa dyan alas 5:59 ng hapon. Kalidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samacho. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ang unyan na Lunes. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase. Ramer Tanay sa Laro Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatudkan, Barata. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Winter Alt na nagsasabing salamat kan siya nung pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. Kada ko labnaw moment sa trabaho. Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwa, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, at gabat na